Oke sob, ini mesin cuci Zeromatic Beleza milik Polytron. Katanya kalau dihidupin nggak mau muter pull-statornya. Kita tes, hidupkan daya dan tes. Suaranya seperti itu. Ini sudah bisa dipastikan gigi pull-statornya ini habis. Oke, langsung saja kita bongkar. Dulu penutupnya, dan di dalam ada bautnya. Nah, seperti ini dalamnya. Dan bagian belakangnya seperti ini. Nah, ini giginya sudah habis, gigi 11. Dan penggantinya sudah ada. Ini untuk penggantinya. Stator mesin cuci Polytron, gigi 11, diameter 34 cm. Harga lokal 200.000. Harga lokal 200 ribuan. Langsung saja. Ini bagian belakangnya seperti ini, ada giginya 11, dan yang ini sudah habis. Langsung kita pasang. Bisa pakai peso. Ini yang lama. Langsung kita install. Jadi kalau giginya tidak rusak, pas diputar seperti ini, tinggal dikencangkan bautnya. Tutup penutupnya.
Seperti itulah mengganti pulis starter.